Primeiru-Ministru hateten governu kontinua investe siénsia no teknolojia hodi apoia dezenvolvimentu nasaun. Iha ámbitu abertura Konferénsia Internasionál Jeosiénsia tinan 2026, ne'ebé organiza husi Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, governu kontinua investe iha siénsia no teknolojia hodi apoia joven sira atu aprende iha área importante sira hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Tanba tuir Xanana, ekonomia nasaun atu reziliente presiza iha dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé sustentavel. Nune'e Xanana konsidera konferénsia ne'e nu'udar oportunidade di'ak ba entidade hotu atu diskute kona-ba rekursu sira ne'ebé Timor-Leste iha. The government is committed to continuing to invest in science. We want young Timorese trained in geosciences, engineering, the environment, and energy. We also want professional public institutions capable of planning, regulating, and deciding on the basis of knowledge. This is how our natural resources can become a foundation for our shared prosperity and a more secure future. Prezidente Institutu Jeosiénsia Timor-Leste hateten, konferénsia ne'e atu fó espasu hodi partilla peskiza sientífika, habelar kooperasaun internasionál, apoia dezenvolvimentu sustentavel Timor-Leste, fó kontribuisaun ba polítika públika kona-ba ambiente no rekursu naturál. Konferénsia ida-ne'e ami hala'o para bele hatudu katak importánsia husi be jeosiénsia ba konstrusaun nasaun ne'e importante tebes. Atu foti kualkér desizaun ruma sobre konstrusaun ruma ka sobre atu jere ita-nia rekursu ka, ne'e importante tebes para bele konsidera informasaun jeolojia, hanesan baze sientífiku ida para haforsa ita-nia desizaun polítiku sira-ne'e. Entaun, konferénsia jeosiénsia ohin ita selebra, ita konvida hotu ita-nia, ami-nia parseiru sira, servisu jeolójiku sira husi Brazil, Portugal, Mosambike, Angola, Indonézia, mai hotu iha ne'e, para bele troka hanoin, troka ideia durante loron rua nia laran. Un dos matéria importante iha ne'e, mak hanesan iha ami-nia tema, dadus ne'e importante tebes, nia para sai hanesan baze para ita jere ita-nia rekursu, depois para protekta ita-nia komunidade husi dezastre naturais sira-ne'e, ho para hanesan dadus sai hanesan baze, jeosiénsia sai hanesan baze ba konstrusaun nasaun nian, ne'e importante tebes. Iha konferénsia ne'e partisipa husi parseiru no peritu husi parte oioin iha nivel nasionál no internasionál. Konferénsia ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi loron 5 to'o loron 6 fulan ne'e. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.